Sekarang, cari mechanical keyboard tuh gampang. Yang bikin susah justru nentuin mana yang layak buat dibeli. Karena belakangan ini makin banyak mechanical keyboard kelas entry yang ngasih fitur ala keyboard high-end. Mulai dari triple mode connection, hot swappable switch 5 pin, sampai gasket mount. Tapi pertanyaannya, apakah semua fitur itu beneran bisa mendongkrak experience pemakaian? Atau jatuhnya malah cuma gimmick marketing aja? Jadi, kali ini kita bakal bahas lewat barang ini. Seperti apa detailnya? Let's check it out. Halo guys, balik lagi bareng Pongki. Dan di video kali ini Pongki kedatangan Phantek Atom Pro 66MK919, sebuah mechanical keyboard wireless dari Phantek yang hadir dengan layout 65%. Yang bikin menarik dengan fitur-fitur yang ditawarkan, keyboard ini bisa dibikin ringkas dan modern. Sampai sini Pongki jadi makin penasaran gitu ya sama kualitasnya. Jadi tanpa berlama-lama langsung aja kita bahas. Untuk urusan kemasan, Phantek masih menggunakan box karton dengan kombinasi warna hitam dan merah yang jadi ciri khas mereka. Untuk finishingnya hampir semua bagian kemasan pakai finishing doff guys. Cuma memang ada beberapa yang diberi finishing glossy sebagai highlight. Untuk urusan detail kemasannya pun udah dibuat rapi dan menarik. Di area depan terlihat outline produk, terus ada tipe switchnya juga, terus ada fitur-fitur juga gitu ya yang terpampang di bagian depan ini. Sedangkan untuk informasi spesifikasi lengkapnya, ini bisa ditemuin di box bagian belakang guys. Ini lengkap banget untuk informasi-informasi spesifikasinya. Selanjutnya, begitu boxnya dibuka, isi paket penjualannya di sini ada satu buah unit Phantek Atom Pro 66. Lalu di sini ada kabel guys. Terus ada switch dan keycap spooler. Dan gak ketinggalan ada juga manual book dan kartu garansi. Jadi secara kelengkapan menurut Pongki udah terbilang lengkap. Karena selain dapat kabel charging, Phantek juga langsung menyertakan alat gitu ya buat melepas keycap dan switch. Jadi kalau suatu waktu kita pengen ganti switch atau keycaps, tinggal bongkar aja tanpa perlu beli alat tambahan. Secara desain produk ini hadir dengan layout 66 key yang tergolong ringkas. Yang mana hadir dalam dua varian warna, yaitu black dan white. Nah, yang Pongki pegang kali ini adalah varian white dengan kombinasi keycaps berwarna putih, hitam, dan abu-abu. Perpaduan ini terlihat clean dan cocok dipadukan dengan berbagai setup. Untuk materialnya sendiri, hampir seluruh bodinya menggunakan bahan plastik dengan finishing doff yang terasa halus saat disentuh. Selain itu, finishing doff ini juga nggak gampang meninggalkan sidik jari kalau dibandingin sama finishing glossy guys. Nah, meski menggunakan material plastik, build quality-nya tetap kerasa kokoh dan berisi. Karena pas dicek, bobotnya ada di 58 gram unit only. Dan kalau ditambah kabel bakal jadi 615 gram. Sementara itu, untuk dimensinya produk ini ada di 32 x 10 cm. Dengan ketebalan di 4 cm. Jadi menurut Pongki, bobot dan ukurannya masih pas buat teman-teman yang setupnya kecil. Atau yang nggak mau makan banyak tempat di mejanya. Selanjutnya, kalau kita bedah secara detail, di bagian depan ini jadi area yang paling rame. Karena di sini ada 66 keycaps yang meskipun ringkas tapi masih menyematkan tombol-tombol penting seperti arrow keys, delete, dan end. Bahkan di layout yang ringkas ini, Phantek masih menyediakan sebuah knob multimedia yang knob ini bisa diputar untuk mengatur volume, ditekan untuk mute atau unmute suara, dan juga digunakan untuk mengatur brightness RGB. Selain itu, keyboard ini juga mempunyai keycaps cherry profile berbahan PBT double shot. Memang fontnya secara font gitu ya, menurut Pongki masih kurang menarik. Tapi penggunaan material PBT double shot ini jadi nilai plus. Karena lebih awet dan gak gampang kusam meski dipakai dalam jangka waktu lama. Menariknya lagi, di sela-sela keycaps ini terlihat juga RGB lighting dengan berbagai efek pencahayaan yang bisa diatur sesuai selera. Dan RGB ini bukan cuma ada di depan aja. Karena kalau kita pindah ke sisi kanan dan kirinya, di sini juga terdapat side RGB lighting yang bikin tampilan keyboard jadi lebih estetik. Apalagi saat digunakan di ruangan yang agak gelap.
Lanjut ke bagian depan dan belakang, di bagian depan terdapat sebuah port USB Type-C yang berfungsi sebagai jalur charging sekaligus koneksi kabel. Sedangkan di bagian belakang, tampilannya dibuat simple, hanya terdapat branding Atom Pro 66. Nah, kalau dibalik ke bagian bawah, di sini di tengah-tengahnya terdapat sebuah tombol on off untuk mengaktifkan keyboard maupun mematikan keyboard. Lalu di sisi kiri dan kanannya tersedia juga dua buah kaki penyangga dengan dua tingkat kemiringan. Level pertama ini menghasilkan sudut sekitar 8-9 derajat, sedangkan level kedua sekitar 10-12 derajat. Jadi teman-teman bisa menyesuaikan dengan posisi mengetik yang paling nyaman. Cuma emang standnya agak ringkih, jadi hati-hati aja ya pemakaiannya. Meski begitu, plusnya Funtech juga menyempatkan total 8 buah karet anti-slip, termasuk pada standnya, sehingga keyboard tetap stabil dan gak gampang bergeser saat digunakan. Salah satu fitur utama dari keyboard ini adalah penggunaan gasket mount dengan beberapa lapisan peredam, mulai dari EVA plate foam, EXPE, switch pad, silikon gasket, hingga case foam. Dengan beberapa lapisan tersebut, hasilnya suara ketikan jadi lebih padat dan minim kesan hollow. Memang efek bouncy-nya masih tipis-tipis saja guys, dan baru kerasa saat tombol ditekan lebih dalam. Tapi untuk keyboard di kelas harganya, menurut Pongki feel mengetiknya udah terasa empuk dan satisfying. Nah, buat mendukung fitur gasket tersebut, Pongki sengaja memilih varian KTT Red Switch yang punya karakter linear. Jadi suara yang dihasilkan terasa lebih halus dan cenderung lebih deep. Tapi kalau teman-teman lebih suka sensasi tombol yang lebih clicky dan feedback yang lebih kerasa, Funtech juga menyediakan varian KTT Blue Switch yang berkarakter clicky. Dan kalau teman-teman penasaran seperti apa suara dari kombinasi gasket mount dan KTT Red Switch, ini kita langsung aja ya tes sound dari suaranya gitu ya, biar teman-teman gak penasaran. Jadi menurut Pongki suara KTT Red Switch-nya udah enak didengar ya. Tapi kalau ternyata bukan karakter switch yang teman-teman cari, tenang aja. Karena Atom Pro 66 udah mendukung hot swappable 5 pin. Jadi switch-nya bisa diganti dengan mudah tanpa perlu menyolder. Soketnya juga kompatibel dengan switch 3 pin maupun 5 pin. Jadi pilihan upgrade-nya lebih fleksibel. Lanjut ya, keyboard ini juga udah mendukung triple mode connection, yaitu melalui kabel USB Type-C, wireless 2,4 GHz dan Bluetooth 5.3. Kalau mau pakai koneksi 2,4 GHz, tinggal colokin aja dongle USB ini ke laptop atau PC kalian. Terus kalau udah dicolok, tinggal klik aja FN plus R. Sedangkan untuk mode Bluetooth, keyboard ini bahkan bisa di pairing ke 3 device sekaligus. Caranya tinggal tekan dan tahan FN plus Q, FN plus W, atau FN plus E sekitar 3 detikan sampai LED berkedip. Lalu pilih Atom Pro 66 di menu Bluetooth dan tinggal pilih aja. Habis itu langsung bisa terhubung. Nah, kalau udah terhubung ke 3 device sekaligus, nantinya tombol FN plus Q, W, dan E masing-masing mewakili Bluetooth device 1, 2, dan 3. Sehingga perpindahan antar perangkat jadi lebih praktis tanpa perlu pairing ulang. Kalau baterainya habis pun gak masalah, karena tinggal colok kabel USB Type-C, tekan FN plus tab, dan keyboard bisa langsung kita pakai di mode wire. Selanjutnya terkait kompatibilitas, produk ini juga bisa dipakai di Windows maupun macOS. Buat connect-nya pun simple banget guys, karena tinggal tekan FN plus A untuk mode Windows atau FN plus S untuk macOS. Menariknya lagi, keyboard ini juga dibekali function dan multimedia keys yang lengkap. Tapi sebelum bisa mengakses tombol F1 sampai F12, teman-teman perlu menekan dan menahan tombol FN plus left control selama 3 detik untuk mengubah fungsi baris tombol paling atas ini guys. Setelah itu teman-teman bisa langsung menggunakan berbagai shortcut, misalnya FN plus 1 untuk mengurangi kecerahan layar baik di Windows maupun macOS, dan tentu masih banyak shortcut lain yang bisa diakses, mulai dari kontrol multimedia, pengaturan volume, hingga berbagai fungsi praktis lainnya. Selain itu, kalau dirasa masih kurang puas sama settingan bawaan,
Fantech juga udah kasih produk ini software yang bisa langsung di-download via website Fantech. Lewat aplikasi ini kita bisa setting RGB, remap tombol, setting makro, sampai nyimpan profile mapping keyboard sesuai kebutuhan. Jadi mau dipakai buat kerja, gaming, atau editing sekalipun, tinggal pilih profile yang sesuai tanpa perlu repot ngatur ulang dari awal. Untuk urusan daya, keyboard ini dibekali baterai berkapasitas 4000 mAh guys. Kapasitas ini tergolong besar dengan ukuran mechanical keyboard wireless yang seperti ini. Yang mana Fantech mengklaim kalau baterai ini bisa bertahan hingga 380 jam saat RGB mati, atau sekitar 16 jam kalau RGB terus menyala. Sedangkan untuk proses chargingnya membutuhkan waktu 2 jam hingga penuh. Dari klaim tersebut, Pongki bandingin sama pemakaian pribadi Pongki. Sejauh ini kondisi RGB dinyalakan di lampu paling terang dan menggunakan dongle 2,4 GHz, keyboard ini bisa bertahan kurang lebih 5 harian. Sedangkan untuk proses chargingnya, karena membutuhkan daya cuma sekitar 1,3 watt, kita tinggal colok langsung aja ke port USB Type-A laptop. Nggak perlu charger khusus karena daya dari USB laptop udah lebih dari cukup buat ngecas keyboard ini. Hasilnya, dalam waktu 1 jam baterainya naik 48%, dari 40% ke 88%. Jadi secara real dari ketahanan udah bikin tenang. Kita nggak perlu bolak-balik ngecas walaupun mode RGB terus menyala. Dan sekalinya habis pun bisa diisi lagi dalam waktu yang relatif cepat. Overall, menurut pendapat pribadi Pongki, Fantech Atom Pro 66 MK919 jadi salah satu mechanical keyboard entry level yang layak banget buat dilirik. Karena di harganya yang relatif terjangkau, keyboard ini udah menawarkan triple mode connection, hot swappable 5 pin, gasket design, knob multimedia, software, sampai baterainya yang 4000 mAh. Layout 66 key-nya juga tergolong nyaman buat dipakai kerja maupun gaming, karena tombol-tombol penting seperti arrow key, delete masih dipertahankan. Kekurangannya paling karena produk ini punya layout 65% atau cuma 66 key aja. Jadi kurang cocok buat teman-teman yang butuh numpad buat input data di spreadsheet atau Excel dan kebutuhan lainnya. Selain itu, stand dari keyboard ini juga berasa ringkih saat dibuka tutup. Jadi kita perlu ekstra hati-hati biar nggak patah ataupun copot. Tapi kalau melihat harga yang cuma ada di kisaran 500 sampai 600 ribuan, fitur yang ditawarkan dan pengalaman pemakaian secara keseluruhan, menurut Pongki kekurangan tadi masih sangat wajar dan nggak mengurangi value yang didapat. Dan buat yang tertarik, link pembelian udah Pongki taruh di deskripsi ya. Nah, sampai sini menurut teman-teman gimana? Apakah keyboard ini layak atau enggak? Atau ada saran lain yang lebih murah dan worth it guys? Tulis pendapat kalian di kolom komentar ya. Jangan lupa untuk like dan share video ini, plus cek juga sosial media serta website Pichel melalui link di deskripsi. Mampir-mampir juga ke YouTube channel kita yang lain, yaitu Pichel Main Game yang bahas game konsol, PMG Fames yang bahas vlog aktivitas Pichel dan keluarga, serta Pichel Toys Time yang bahas soal mainan. Jangan lupa pada di subscribe ya guys. Jadi itu dia video dari Pongki kali ini. Thank you guys for watching and I'll see you in the next video. Bye bye.